IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Sumagmamanu barangay ti ili ti Solsona, ti Agkidkiddaw ti water rationing manipod iti lokal a gobyerno. Segon kani Vice Mayor Jonathan De Lara iti nasaw nga ili, ti kinakurang ti supply ti danom, ti maysa karag iti arungaing ti kakailyan gapo iti El Nino. Kinunana, no pa'y makapaspasara iti ili ti panagtutudoy ti kalabesa saan na makaanay ti danom mamausar, rason ana iringgorda ito ay kabayatan ti session. Alam nga iti Solsona kasi madamdamag tayo matuno, amu tayo nga mamano agtudo dito yung Ilocos Norte. Ken sa nga lubungan nga kunata yun dito yung intero nga Pilipinas, nga po kada ito agdidinamag nga El Nino. Ket met panagtudo na dito yung hanga makaanay disay. Ket the report tatay kasi joint session ni tatay with the 22 barangay, punong barangays. Ket may da nag-session kay in report da nga addamat dito yung barangay, adda dito yung sitio nga awam at danumdan. So they requested for a water rationing, kada dito BFP, tapno na may kandamat iti masuplayan da iti danom. Namely, dito barangay Manalpat ken barangay Agkidkiddaw. Kabayatan na insigida nga inaksyonan na ti local government unit at Agkidkiddaw dagitoy kan nakikoordinar da iti biyang ti Bureau of Fire Protection wenno BFP para iti water rationing partikular iti barangay Manalpak ken barangay Agkidkiddaw. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.